Tere, mina olen Raina andmehaldusosakonnast. Kampaania korras muretsesin siia ühe konteineri vanade elektroonikaseadmete jaoks. Ja nüüd me vaatame, mis siia on toodud. Natuke reviteerime seda. Siin sees on siis pisemad elektroonikaromud, telekapoldid, telefonid. Vaatame siis, mis siin suuremalt on toodud. Siin on veekiitjaid, kohvimasin, laualamp, kell, klaviatuurid, isegi üks sülearvuti, tolmuimeja, soojakuhurid, kosmoserakett, röster ja raadio. Kõik raud. Need vanad romud leiavad tee ümbertöötamiskeskustesse ja neist saavad ehk siis kunagi uued tooted. Selle kampaaniaga kindlasti me jätkame, et tühendatakse ära ja siia saab jälle tuua kodus vanad elektroonikaromud. Tänan tähelepanu eest! Lisaks elektroonikaseadmete konteinerile on meil siin ka akud ja patareid konteiner. Ja täpselt nii palju on meil 2000 ära toodud. Ja samuti saate ära tuua oma vanu lampe, LED-lampid, säästupirnid. Neid küll väga palju ei ole tekkinud, aga neid võib-olla ei tekki nii palju.